Assalamualaikum dan hello guys. Hari ni aku just nak buat satu quick unboxing video di mana aku baru balik daripada Xiaomi Store di Sungai Petani. I'm gonna fight them off. A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it up, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. And a message coming from my eyes says, leave it alone. Don't wanna hear about it. Everything at once got a story to tell. Everyone knows about it. From the Queen of England. Okey, jangan buang masa sebab aku pun banyak lagi kerja ni. Masa-masa aku sangat pack. Dan kita akan terus unbox apa yang ada dalam ni. Okay, first sekali aku dapat satu pamphlet. Dekat sini dia ada tulis pasal spek-spek mengenai dan telefon ni lah. Receipt. Dan ketiga, smartphone dia sendiri. Yeah. Dalam video ni aku just guna satu kamera. Dan ini untuk pengetahuan lah, ini video first aku. Aku tak buat setup yang betul-betul lagi untuk video-video kali ni. So doakan aku ada bajet terlebih untuk aku buat video-video yang akan datang, guys. Kita akan dapat lihat lambang Pocophone di sini, belah kanan dan juga belah kiri. Okay, so lepas kita buka penutup dia ni, dapat lihat ada paperwork. Kemudian clear case. Wow, nice. Sangat-sangat nice. Dan aku harap semua pengeluar-pengeluar smartphone sekarang better include korang punya satu official case lah. Okay, kemudian kita akan terus kepada smartphone. Okay, so kita lihat pada phone. Okay guys, untuk pengetahuan korang, aku beli variants 6GB dan 128GB pada harga RM1,428. Smartphone ni sebelum dia keluar memang sangat-sangat heboh. First kali aku tengok dia punya video unboxing dia, kalau tak silap aku video tu daripada Ukraine. Dia heboh pasal apa? Pasal harga. Lagi satu, pasal dia guna chipset yang latest Snapdragon 845 dan ada liquid cooling system, AI dual camera dan juga 4000 mAh battery, guys. So pada aku sangat-sangat power dan sangat-sangat sesuai untuk gamers lah. Okay guys, dalam kotak kemudian kita akan dapat kepala charger quick charge 3.0 dan kita juga ada kabel USB Type C, juga pin charger. Okay guys, noted dia tak ada bagi headphone. Kita akan buat first turn on. Jeng jeng jeng. Cantik tak misai aku? Style kan? So
out of the box, korang dapat MIUI 9. Harap akan dapat update kali ni, akan datang. That's it guys. Kalau korang nak tahu macam mana kamera dia, macam mana dia punya speaker, macam mana dia punya line coverage, macam mana dia punya battery, korang boleh subscribe dekat channel ni. Nanti aku akan buat comparing video dan juga review yang lebih mendalam lah. So jangan lupa subscribe guys, like dan juga share kalau boleh, dan support local YouTuber. Dan aku akan jumpa korang di video yang akan datang. Thank you guys. Bye.